Tandike men. Kita akan pergi ke air terjun men. Tandike itu pos Tandike men. Air terjun di Tandike men. Akan mampir sungai men. Okey. Mari kita jalan dulu. Seperti biasa, jalur Tandike. Kita akan jadi jalur drainase air warga. Okey. Sudah sampai di tang air ya, atau sungai ya. Kalau di sini namanya tang air. Airnya banyak men. Minta seperti kita harus ke atas lagi men. Jangan ke hulu. Ke sana. Akhirnya men. Orang di pos tadi sejam perjalanan setengah 11 tadi men. Sekarang sudah jam 12 kurang ya. Kurang lebih ya emang men 1 jam. Sampai sedikit ya. Licin, alir, tersalir nanti. Tuh.